Oh, salut à tous. On jaaraama on fof mooɗon. Oh, ko lanndal mi mari ɗoo, ko ɗum mi faalaa o lanndagol. Bon, lan jombuno rewɓe tato. Debbo an arano on, mi jombi mo tun tawi lan mari nawnaare. Nawnaare muusuɗe. Mi nawni, mi nawni, mi nawni haa mi yehi ka laptaani. Ɓe waɗi lan visite. Ɓe inni wo so tawi mi dikkay fokki mi change ɓernde an. Après, baaben on jiwo sacrifie ɓernde mun nden jonni lan. Laati mi dikki kamɓe ɓe maayi. On debbo an arano ɗon ko ɗen jikke ɗo woni hakkunde amen. Debbo an ɗimmo on, ko neena waɗi haa sombo mi jombi mo. Ɓe wi'i, si na faalaa barki maɓɓe, yeru tuggande misilal. Yo mi jombu oo jiwo, hara mi wullinaali mo ɓernde. Min ni awa mi jombi mo. Debbo an tammo on, mi jombi mo. Tawi rewɓe an ɓen ɗiɗo, ɓen ɗon fow heɓanaa lan, kanko tun heɓani lan ɓiɗɗo. Ko wonnoo miɗo tampi, miɗo tampi, ay ko men ñaama, ko aran mi heɓirta. Mi inni jooni, yo mi change hoɗo, mi yaha nokku goo, mi ɗaɓɓere, mi daara si mi heɓay. Mi deesidi yaltugol. Mi ari mi wayni debbo an arano. Min mo jooni mi faala yaltugol ɗaɓɓere. O inni wo kanko si mi jaɓuno, mi yaataano e nokku. Mi wonayno ɗo men dirɗi. Min o fukke mi yaha. O inni aw kanko alaa fus ko o jonna lan, kono o du'anto lan, o du'anii lan. Mi yehi ka debbo an ɗimmo on, mi haalni mo. O inni wo kan kadi, o alaa fus ko o jonna lan, kono mo ñawlinooɗo buuɗi. Mo joytiɗo yo jonnay lan ɗin ɗon, mi ɓeyta ka paase an e fii si mi weelaama. Hara mi ɓeytay, mi sooday goɗɗum mi ñaama. Mi yehi ka debbo an tammo, mi waynii mo. O inni, sago makko, mi yaataano. Jooni ɓay mi deesidi tun fokke mi yaha. O defani lan ɗoo ñiiri, yo habbo mi ñaama. Mi ñaami han mi luttini. O ƴetti heddiindi ndin, o wanni lan e powre on. O inni wo fii si mi yehi han e laawol goo mi weelaama, yo mi ñaamo ndin ɗon. Min ni awa, mi nanngani laawol ngol mi yehi. Mi yehi, mi seppi, mi seppi, mi seppi, mi seppi, haa mi ronkiino. Mi fotti e mawɓe. Ɓe noddi lan. Ɓe inni wo paykun miɗo weela. Gee heege ngi mi wondi ɗoo tawi mi tagaa haa hannde mi weela ka sewa ngee ɗoo. Si tawii hiɗa mari ñaametee, okkoran mi jeejii ma. Miɗo sutii kadi ko woɗɗi buuɗi fus mi alaa, si hiɗa mari wallan. Min ni ewa. Min lan joyti ɗoo ñaametee, mi jonni ɓe mo ɓe ñaami. Mi ƴetti ɗi buuɗi ɗi ɓeyngu an ɗimmo jonnunoo lan mi jonni ɓe. Ɓe inni yo Alla waɗu barke e am. Ɓe inni kono mi heɓay jawdi. Ɓe inni min arsike an on no faaɗi trop. Mi ɗaɓɓere nden yaajanaa lan, mi alaa heɓugol, miɗo wakkili kono mi alaa heɓugol. Si tawii way mi wakkiloto, arsike an yaaja mi heɓa ko gorko duwaa heɓude, foke ɓe haalna lan ɗoo condition si mi waɗi on ɗon, si haaju an moƴƴa. Min ni awa. Min jooni ko e condition honɗun? Ɓe inni wo, si tawii mi heɓay jawdi, foke mi accita debbo an gooto. Min jooni non hakkunde ɓen rewɓe an tato ɗon, ko hombo mi accitata? Ɓe inni, a kamɓe de ɓe anndaa. Ko min non anndi, si mi accitii debbo an gooto, mi heɓay jawdi. En tant que non mi accitaali, mi heɓataa. Ɓe yehi. Jooni non si ko onon, hakkunde ɓen rewɓe an tato ɗon, ko hombo mi accitata? Debbo an arano on, ɗon anndi baabi makko, muññike ɓernde makko, ɓernde maɓɓe nden sabu an, fii yo mi dankano ɓe joo maɓɓe on. Ɓeyngu an ɗimmo on, neenan inni si lan faalaa barki yeru tuggande misilal. Yo mi jombu on hara mi wullinaali mo ɓernde. Ɓeyngu an tammo on ko on ɗon pet heɓani lan ɓiɗɗo. Hakkunde ɓen ɗon tato ko hombo hara mi accitata? Yo lan habbi réponse ji mon ɗin a commentaire, s'il vous plaît.